Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Uqcif ciqcur-aer ngaeq mir, Miqyaer-euq guiqlanq guiq-awq. Muiqdui dui-eu Miqyaer-euq ghoer gaq dzer ngaq-anr bi laf gar. Miqyaer-or, ngar dawq diq-awr, sanqbof car-awr nae jaceuq. Ngaq-euq nuima Miqyaer-anr jaceuq le ma. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq, Yeqsur-anr yasiq nya-eu ma. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq, Yeqsur-anr yajan laf-eu ma. Gawqjawq uqduq-anr jawrluf ngae, Miqyaer ngaq naeq-aer jawr mae. Ngar siqnya, heu-aq muiqdui dui-eu guiqlanq mae. Uqcif ciqcur-aer ngaeq mir, Miqyaer-euq guiqlanq guiqhaw, muiqdui dui-eu Miqyaer-euq ghoer gaq dzer ngaq-anr bi laf gar. Miqyaer-or, ngar dawq diq-awr, sanqbof car-awr nae jaceuq. Ngaq-euq nuima Miqyaer-anr jaceuq le ma. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq, Yeqsur-anr yasiq nya-eu ma. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq, Yeqsur-anr yajan laf-eu ma. Gawqjawq uqduq-anr jawrluf ngae, Miqyaer ngaq naeq-aer jawr mae. Ngar siqnya, heu-aq muiqdui dui-eu guiqlanq mae. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq-aq, Yeqsur-anr yasiq nya-eu ma. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq, Yeqsur-anr yajan laf-eu ma. Gawqjawq uqduq-anr jawrluf ngae, Miqyaer ngaq naeq-aer jawr mae. Ngar siqnya, heu-aq muiqdui dui-eu guiqlanq mae. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq, Yeqsur-anr yasiq nya Yawqghaq muiqdui dui-eu guiqlanq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, Aqdaq hawr-eu Erbav iqbax mr-awr coq-ir-euq garkawv mae. Ardanq bae-eu sanqbof lafkhoer tsawrhaqzaq coq-ir-euq garkawv boftaq-euq mae. Ardanq bae-eu sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 16 hawr-eu 17, yawhuiq 2 yawnyir 16 hawr-eu 17-anr hawsher. Miqyaer Aqdaq-anr heulof-aer aernaeq-eu, Yawmuiq yawdoer tserpav nya-eu yaqsiq tsawrganr bif-eu arbawr khoerbawr-euq arsiq maqngeur nar, arbawr yawqbawr navluf-eu arsiq nawnyaf pyavdzaq nya mae. Yawmuiq yawdoer tserpav nya-eu yaqsiq nuiganr bif-eu bawr-euq arsiq nawnyaf maqya pyavdzaq-a. Pyavdzaq nar, dzaq ngae nan nae nawr yashir-a laer yawmuiq-aer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer aqyawf-anr maqaer naeq-eu lawnmr-aq, maqaer naeq-eu mirnae nga laer aer kharya, daeflaef kharya taef-a. Yawmuiq-aer aernaeq-eu khawf, Miqyaer-euq dawq-anr maqnarhaq-aer, taq pyavdzaq de, yashir-a de laer aernaeq-eu khawf, pyavdzaq-eu mirnae, dzaq ngae nan nae tav laer ghawrmawr maqshir-aq. Aerkhawf, khoerngae nan nae daef-eu saflar shirtaq-euq mae. Shiqshaq jir-euq ghawrmawr khawf, khoerngae nan taf nar, shir-eu jeq ur keuvle-awr, maqshir ni yadaef caeq. Yaqguq tsawrmawq maqaer, shir-eu nar-eu jeq-anr maqcaev dzeur nyani, yanar yagawr-awr, yashaq yayawf-anr yashir-eu mae. Naef Saqdaq-euq dawq-anr narhaq-euq mirnae, Miqyaer-anr puiq-eu jeq pyeuflar-awr coq-ir-euq mae. Ardanq bae-eu sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 1 hawr 6, yawhuiq 3 yawnyir 1 hawr 6 lafkhoer hawsher, Aqdaq hawr-eu Erbav Miqyaer-euq dawq-anr maqnarhaq ni, aqsurghaq baqdanae teulof-aer pyeuflar-euq nga laer aernar, Miqyaer-anr puiq-awr Miqyaer nae mirtsaq khoertav bi taedzae ka lef-eu naef Saqdaq baqdanae, Aqdaq hawr-eu Erbav Miqyaer-euq dawq-anr maqnarhaq ni iqbax mr-awr, Miqyaer-euq aryaq uqmov yawmuiq-aer maqjawr-aer, naef Saqdaq-euq dawq narhaq-eu khoer-aq, Miqyaer-anr puiq-eu tiqjeq pyeuf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Lormav yawhuiq 5 yawnyir 19, Lormav yawhuiq 5 yawnyir 19 lafkhoer aer-eu, tsawrhaqzaq tiq ghaq maqnar khaqgeuf ni Miqyaer-euq aryaq uqmov yawmuiq-aer maqjawr ni peuq-awr, Miqyaer-euq dawq maqnar khaqgeuf-eu mirnae, tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbaxzaq pyeuf-ir-euq mae. Aerkhawf, tsawrhaq tiq ghaq narhaq geuf-eu baqdanae, tsawrhaq dawqtawvluf Miqyaer-anr tsaqler dzoerler nyalar-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ardanq bae-eu sanqbof yawhuiq 9 yawnyir 20, 27, yawhuiq 9 yawnyir 20, 27 lafkhoer hawsher. Nawr-aq, daeyar mrdzaq-eu tsawrhaq pyeuf-awr, aqgaf yarkmr mr baebae-euq ghaq pyeuf-eu mae. Aqyawf aqgaf jav uir dawr yaef-eu mirnae, maeqtsoeq laejae-awr saeqghawv lafkhoer nermyawvni yufluf-eu mae. Aqyawf-euq aqli Khaqmar yamawr ngae, tiqjeq-iq maqjanr ni aqyawf-euq maernmr nyiq ghaq-anr caqgaq-ir-euq mirnae, Nawrav aqyawf-euq zaqyo zaqsaq ghaq-anr yaqkhaer yaq-eu mae. Nawrav nae mr-euq garkawv-anr haw-awr maqtsaq-eu jeq khawf jav, tsaq-eu jeq khawf jav-awr, dzawgeuf paq-aer ghae-eu jeq khawf jav-eu mae. Khoerngae, Seqma hawr-eu yaqpanr aqnyaf nmr paerkhanq paermanr tiq kanr yur-awr lar-awr, saeqghawv lafkhoer narkhan pawnae nanrjiv jiv anr lef-awr, aqyawfnyaf-euq aqda nermyawvni yufluf gar paerkhanq paermanr khoerkanr nae dzaekaq naeq-eu mae. Nawrav aqgaf jav uir yaef-eu beular-awr noeqganr lar ngae, aqyawf-euq aqli zaqsaq ghaq nae aqyawf-anr aqjox-aer janrnaeq-eu garkawv siqnya-eu mae. Khoerngae, Nawrav aer-eu, Khaqmar-euq khoertav yaqkhaer yaq-eu jeq keuvle luf-ur. Aqyawf-aq, aqyawf-euq maernmr deuq-euq zaqkhav yageuf luf-ur. Seqma-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer-aq, guiqlanq huiq luf-ur. Aqyawf-euq zaqdeuq uvdeuq Seqma-euq zaqdeuq uvdeuq naeq-aer jawrluf-ur. Khaqmar-aq, zaqpanr-euq zaqkhav yageuf taef-a. Zaqpanr-anr Miqyaer bijeuq bi uvle luf-ur. Aqyawf-euq zaqdeuq uvdeuq, Seqma-euq zaqdeuq uvdeuq naeq-aer jawrluf-ur laer aer-eu mae. Aqdui aqha smq maernmr-anr hawngae, aqnyir ghaq aqda daq galar paq-aer ghae-eu jeq mr-euq gar yamawr-eu ma. Yawqha-euq aqda pyeuf-eu, yawqha-euq aqda-anr yawqha khar ghaenya gar nae aqjox-aer ghae-awr nae lavmuiq paq-aer ghae-eu jeq maq lavmuiq naeq ni, aqyawf-euq maernmr nyiq ghaq-anr par cafgaq ir-euq khoer-aq, aryaq khanqjeur-euq tiqjeq pyeuf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Nawrav-euq zaqyo-aq, smr ghaq jawr-eu, Seqma hawr-eu zaqpanr Khaqmar laer kur-eu mae. Seqma hawr-eu zaqpanr aqnyaf maernmr-aq, aqda-anr yawmuiq jeq janrnaeq-eu gar yamawr-euq ma. Teumirnae, Nawrav aqyawfnyaf maernmr-anr dawq ngaeqghae naeq-eu mae. Aerkhawf, Khaqmar ghaq-anr-aq, yaqkhaer yaq naeq-eu mae. Teugar durni, Uqduq tanq-eu sanqbof yawhuiq 10 yawnyir 1 hawr-eu 2, yawhuiq 10 yawnyir 1 hawr-eu 2-anr parhaw sher. Pirma Aqloq-euq aqli nyiq li khawf, Miqyaer-anr lawr-eu jeq lafkhoer maqshawr-eu miqdzaq nae keuqdov-awr lawr-euq mae. Heulof-aer mae. Aqloq-euq aqli Naqdaer hawr-eu Aqbirhuq aqnyaf maernmr-aq, miqjiv paev anr-eu guiqghawv yur-awr, miqjiv paev anr-awr yawsaw jeq dawvpuiv-awr, Sanqpaq Miqyaer-anr damqnaeq-eu mae. Aerkhawf, miqdzaq khoer maqmuiq maqshawr-a. Aqjeq mirnae aernar, khoerlof-aer damqlar laer Sanqpaq Miqyaer aqyawfnyaf nmr-anr dawq biftaq-euq maqjav-a. Khoermirnae, Sanqpaq Miqyaer japyuq ni miqdzaq pyaeq gha lef-awr, aqyawfnyaf nmr Sanqpaq Miqyaer-euq maeqshi miqdzaq nae puivsaef-eu mae. Aqjeq mirnae teulof-aer pyeuflar-eu nga laer aernar, Sanqpaq Miqyaer nae yansanrkhof biftaq-euq maeqnan maqcaw tae-aer naqlaeq laeq-awr, nuima huiq-eu lafkhoer teulof-aer mr-euq mirnae, maqnar khaq-eu arpoeq ya-euq mae. Miqyaer-anr lawrnaeq-eu gar mr-eu aryaq ya-euq aqyuif ghaq, aryaq ya-euq ghaq, Morseq-euq ardov Aqloq mae. Aqloq-aq, pirma bigeuf-eu laer cir saevdav taq-euq tiq ghaq mae. Aqloq-euq zaqyo nyiq ghaq-euq gar-aq, aqyawfnyaf nmr-euq aqda Aqloq-euq aerdawq narhaq-awr, Aqloq-anr yaq cawba-eu gharduq taefmae. Miqyaer Aqloq-euq zaqyo nyiq ghaq-anr khaer-awr, kharmr mawf-eu lof-aer kharmr mawf ngae, teulof-aer bimr-eu laer khaertaq-euq maqngeur-a. Yawqha kharmr mawf ngae, kharmr mawf-eu lof-aer mr-eu teu-aq, maqtsaq-a. Yawlaeq mae. Miqyaer aqyawfnyaf nmr-anr, aqyawf-euq aqda Aqloq-euq aryaq-euq uqmov yawmuiq-aer bijawr mawf-eu mae. Teumirnae, yawqjeq navluf lafkhoer aqyawfnyaf nmr-euq aqda Aqloq ghaq ardanq bae-awr jeqhuq yamr-eu mae. Aqyawfnyaf nmr ardanq bae-awr tiqjeq maqya mr-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqyawfnyaf nmr Miqyaer khaer-eu lof-aer mr-euq maqngeur-eu mirnae mrlaeq-euq mae. Aqyawfnyaf nmr nae lawr-euq miqdzaq khoer-aq, maqshawr-eu miqdzaq pyeuf ir-euq mae. Aqyawfnyaf nmr-aq, aqyawfnyaf nmr-euq aqda Aqloq mr gar ghawqmya pov mawrhaw-euq mirnae, aryaq-anr maqshar noeq-aer, hawngae maqmr nya paq-aer maqghae nga-iq, mrnya nga, mr-eu yawawq nga laer taef-aer hawdov taq-euq mae. Yawawq-anr dur-eu mae. Khoermirnae, aqyawfnyaf nmr-euq aqda Aqloq maqkhaer-eu khawf mrnya taef-a laer noeq-awr mr-eu mirnae, mrlaeq-eu mrca-awr, aqyawfnyaf nmr jaqpyuq ni tiqpov taef-aer yashir-euq mae. Mr-eu lawnmr-aq, aqcawq mr gar haw nar, mrnya taef-a. Maqkhav-ar. Tiqpov haw nar, aqjox-aer yamr-eu laer siqnya lar-eu mirnae mrnya taef-a. Aerkhawf, aryaer huiqdui dui-eu jeq jav mae. Aqkawq-aq maqya nar, mrnya khawf maqya mr-a. Yawqha aryamq maqjav nar, yawqha jeqhmq ardanq maqya bae, maqya mr baebae-a. Aryamq jav-eu deuq jeqhmq mr nar, aqyawfmaf nae aqkawq-aq biflaf nar mrnya mae. Aqjeq mirnae aernar, aryamq maqjav, aqkawq-aq maqya-euq beutawr, pirma aqloq-eu aqli naqdaer khawr-eu aqbirkhuq mrnya nga laq, maqmr nya nga laq laer mrkhmq mae laq. Maqngeur nar, maqmr khmq-a laq laer, jeqhuq maqshar noeq ni mr-eu gharduq taef-aer sharnoeq tsov taq-awr mr-eu mirnae, mrbanq mrlaeq mrca-awr yashir-eu mae. Aqyawf-euq aqda nae khaer-euq lof-aer maqngeur-eu aryaq-euq uqmov maqngeur-aer mr-eu mirnae, maqmuiq maqshawr-eu miqdzaq pyeuf-ir-euq mae. Heugar hawngae, aqdui aqsurghaq maqkaq, aqcawq mrnya ngae keuv-aer-aq, ngar khawf mrnya taef-a nawq laer taef-aer noeq-awr mr-eu yawlaeq mae. Ngar mrnya-eu aryaq jav ma lor, aqkawq-aq ya ma lor laer jeqhuq sharnoeq-awr, aryaq maqjav gar, aqkawq-aq maqjav gar heulof-aer mr-eu tsawrhaq, puiq-eu nuima anr-awr nae ngaeq-eu mr-eu tsawrhaq mae. Teumirnae yawlaeq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan tsawrhaq ghawqmya ghaq nuima heulof-aer taef-aer taq-awr nae mr-eu mirnae yawlaeq mae. Nymq-mr Bawrtsanq sanqbof yawhuiq 12 yawnyir 1 hawr 3, yawhuiq 12 yawnyir 1 hawr-eu 3-anr hawsher. Miqyaer naeq-aer tiqkhaeq maqtaq ni myavpyawq ciqdaq-awr, cawq yawkaq ngaeqcawq-eu lof-aer dawq ngaeqcawq nya-eu aqkawq-aq ya-euq ghaq Morseq mae. Aerkhawf, Morseq-euq dmrma Mirliqyaq hawr-eu aqyawf-euq ardov Aqloq, Morseq-anr myavnav-awr puiq-eu nuima anr-eu mae. Heulof-aer mae. Morseq-aq, kursav tsawrjeuq-euq zaqmiq sheuq-eu mirnae, Morseq-euq dmrma Mirliqyaq hawr-eu aqyawf-euq ardov Aqloq Morseq-anr iqbax taq-eu heu tiqjeq hawr-eu, nyiq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer Morseq-anr taef-aer ghoeghoe-aer dawq ngaeqtaq laq. Nganyaf-anr maqghoe-a lor. Nganyaf-anr ghoe-awr dawq maqngaeq-a lor laer aqyawfnyaf nmr aer-eu mae. Aqyawfnyaf nmr dawq khoerlof-aer ngaeq gar aer gar, Sanqpaq Miqyaer yagaq-euq mae. Morseq-aq, nuima nanqyuni ghae-awr, mirtsaq khoertav kharjawr-eu tsawrhaq dawqtawvluf-eu lafkhoer aqcawq navmaqtser nuima nanqyuni anr-eu tsawrhaq tiq ghaq pyeuf-eu mae. Khoermirnae, Sanqpaq Miqyaer nuima maqsar-aer, Sanqpaq Miqyaer Morseq hawr-eu Aqloq Mirliqyaq aqha smq maernmr-anr japyuq ni aernaeq-eu, Nawqha smq maernmr ngar jawrgar lar-awq laer aernaeq-awr, aqha smq maernmr Miqyaer jawr-eu saeqghawv-anr le-euq mae. Khoerngae, Sanqpaq Miqyaer mqdmr khawr-ir-eu lafkhoer yaqle-awr, saeqghawv-euq ghovkhaeq-anr yawf-awr, Aqloq hawr-eu Mirliqyaq-anr kur-awr, Sanqpaq Miqyaer aqyawfnyaf nmr-anr aernaeq-eu, Ngar aer gar narhaq-awq. Nawmaf-euq lafkhoer Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu deuq jawr nar, ngar aqyawfmaf-anr yawsanr lafkhoer panmaeq naeq-awr, yufma mav-eu lafkhoer dawq ngaeqcawq ma. Aerkhawf, ngaq-euq zaqkhav Morseq-anr-aq, ngar dawq khar ngaeqcawq ngae, khoerlof-aer maqngeur. Ngar aqyawf-anr dawq khar ngaeqcawq ngae, cawq nyiq ghaq myavpyawq ciqdaq-awr ngaeqcawq-eu lof-aer, ngar aqyawf naeq-aer khoerlof-aer ciqdaq-awr byacaevni ngaeqcawq-eu ma. Dawqjawr dawq, dawqyaev dawq maqymq. Aqyawf ngaq-euq arghaer saevdzeuf-anr khawf mawrhaw-eu mae. Nawnyaf aqjox-aer iqbax taq-euq dawq ngaeqpeuq-eu nya. Morseq-aq, ngaq-euq tsawrjeuq Irsaqleqlav tsawrhaq dawqtawvluf-anr haw-eu pyav-eu gar heu ngaq nae aqyawf-anr anaeq taq-euq ma laer aernaeq-awr, Sanqpaq Miqyaer aqyawfnyaf nmr-anr nuima paer-awr ghofdav ler-euq mae. Saeqghawv khoertav jav-eu mqdmr ghofdav ler ngae, Aqloq Mirliqyaq-anr hawghae ngae, Mirliqyaq-euq ghawrmawr ciqdui narbyan taq-awr, ngaer lof-aer pyurdeuqni narbyan taq-eu gar yamawr-awr, Aqloq Morseq-anr aernaeq-eu, Nganyaf nmr maqshar noeqni mrlaeq-eu iqbax heu baqdanae, heulof-aer ghae-eu khaeq-eu khav-eu jeq taqbi keuvle naeqlaf. Daefle ngae nae shaqjir tiqpav maqtsof-aer yawshir-aer daefle-euq lof-aer, Mirliqyaq-anr taqbi pyeuf-ir naeqlaf laer Aqloq aer-eu mae. Khoermirnae, Morseq Miqyaer-anr, Miqyaer-or, aqyawf-euq nargawr-anr bi taqler naeqlaf-awq laer gur-eu mae. Sanqpaq Miqyaer aer-eu, Aqyawf-euq aqda nae aqyawf-euq myavpyawq-anr duqkhaq khaqdav naeq-euq lawnmr-aq, siqnan keuvni aqyawf ya shafdawr-eu maqngeur-a lor. Siqnan keuvni aqyawf-anr pu lafnyir paw taejae-awq. Siqnan byanlar nar, parbi ghoflar nya taef-a. Khoermirnae, Mirliqyaq siqnan keuvni pu lafnyir paw bi taejae-euq mae. Mirliqyaq pu lafkhoer maqghof urlar khoerkeuvni, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq garma maqdov-ir ni jawr-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heugar hawngae, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu tsawrhaq deuq-anr dawq ngaeq-eu maqshar noeqni ngaeq-eu mirnae, yawqha khoertav shaqzanq keuvle-awr yadaq-euq mae. Miqyaer Aqloq hawr-eu Mirliqyaq-euq nuinoeq-anr nuikhanr-anr maqshir-eu mirnae, Mirliqyaq-anr ciqdui bi narlar-euq mae. Aqyawfnyaf nmr Miqyaer-euq danyar mr-eu Morseq-anr yaeqbawq saerlu-aer ngaeq-eu mirnae, Miqyaer darnaeq-eu jeq yadaq-euq mae. Morseq mrluf-eu gar-aq, Miqyaer nae aryaq bif-awr dzoeqdzaq bimr-euq mae. Aqloq hawr-eu Mirliqyaq, Morseq-euq yawqjir-euq garkawv ja-eu hawr-eu, Morseq-anr Miqyaer nae bif-eu aryaq-anr lavcoeq khoer-aq, yawlaeq-eu tiqjeq pyeuf-eu mae. Mirliqyaq, Miqyaer nae Morseq-anr Irjirtuv mirkhanq lafkhoer yaqkhav geufluf-eu Irsaqleqlav tsawrhaq-anr bisheuqdov-euq laer tserdov-euq ghaq Miqyaer mae laer, Mirliqyaq Miqyaer-euq aryaq-anr maqsiq nya-eu mirnae, Miqyaer nuima cawv-eu mae. Yawfjir lafkhoer-euq garkawv, muiq-eu maqmuiq-eu, tsaq-eu maqtsaq-eu, yadzaq-eu jeq jav khawf, Miqyaer nae bif-eu aryaq-anr maqtoeqciv khmq-a. Aqloq hawr-eu Mirliqyaq, Morseq-anr yaeqbawq saerlu-aer aer-eu khoer-aq, Morseq lafkhoer jawr-eu mqtav Miqyaer-anr coeqler deuqler-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, Morseq-anr aryaq bif-eu ghaq Miqyaer aqyawf ghaq nae bif-eu mirnae, Morseq-anr yaeqbawq saerlu-aer aer-eu, Miqyaer-anr aer gar dur-awr, iqbax mr-eu jeq pyeuf-eu mirnae, Miqyaer nuima paer-eu jeq Mirliqyaq-euq khoertav keuvle-awr, ciqdui nargawr bi nar dovlar-euq mae. Arhuba pyeuf dzeur yaf-euq khoer-aq, nymq-mr aqdui bi dzawgeuf-eu gharduq toeqmaeq naeqlaf-eu jeq pyeuf mae. Aqsurghaq maqkaq, Miqyaer-euq danyar geuf-eu deuq-anr yaeqbawq saerlu-aer ngaeq nar, Miqyaer-anr coeqler deuqler-awr, Mirliqyaq lof-aer nawq-euq khoertav shaqzanq maqkeuvle-a laer maqaer nya-a. Shaqzanq nar ngae nawq noeqtmq ma. Nawr sheuqghae lafmaeq ngaq siqnya. Aqsaq saq ngae keuvni nawr saqjav zir. Jaqlaeq laeqma bawlar ngae nan, nawr ngaq dawqpae jawq nar ngaq maqguv. Ngaq noeqtmq nya-eu yawqbo yawsanr pyeuf mae. Sar ngae khawf, shaq ngae khawf, ngaq-euq gardzer nawr jawrluf mae. Miqyaer ngaq nae aqmyanluf jawr, aqyawf tiqjawr-iq maqpov maqpar. Miqyaer miqnan iqnan haw-eu mqmaq maqbyav zarzir tiqkawv. Nawq-euq sarjax-anr ngamaf ngae, ngaq-euq daefzir nawr tuvtaeq taq. Zif-eu lorkuv baoq huiq-eu Miqyaer nawr jaceuq ma. Shaqzanq nar ngae nawq noeqtmq ma. Nawr sheuqghae lafmaeq ngaq siqnya. Aqsaq saq ngae keuvni nawr saqjax zir. Jalae laeqma bawlar ngae nan, nawr ngaq dawqpae jawq nar ngaq maqguv. Ngaq noeqtmq nya-eu yawqbo yawsanr pyeuf mae. Sar ngae khawf, shaq ngae khawf, ngaq-euq gardzer nawr jawrluf mae. Miqyaer ngaq nae aqmyanluf jawr, aqyawf tiqjawr-iq maqpov maqpar. Miqyaer miqnan iqnan haw-eu mqmaq maqbyav zarzir tiqkawv. Nawq-euq sarjax-anr ngamaf ngae, ngaq-euq daefzir nawr. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Maqpar, Miqyaer miqnan.